A se vodite se, more! Bila je bilo mene, ma boš lišat, majster, ne, veš čisto. A se je bil faul, sam rekao, ja, ne, kako je taha. A se ti si vidio posnetak, se nismo rekao nečke taha. Se ni bilo kaj dosti reda, no. Ja sam prišao samo jedan podlogu. Lej da napadaš da je dio para. Ja, ben, se ni važno, se je rezerva zrata. Da ne pozabiš... Brez rajč. Ma dio para, kaj niste mi povedali prvi dan. Kako je pa je to? Ja. Ja, ma rekao, se ne zapomnio tako. Se ne zapomnio tako. Sam šel celo, sam dobil, sam ne vem, če majhni sem bili, brat je imel še ene kopačke. Sam dobil. Ja, sam zdaj dal noter, ko so bili trdi, sem dal zdaj noter... Što bi dal? Sem dal vodo.
Bravo, dai! Bravi, dai! Dobro. Bravo! Sami se tam. Ja. Pusti ruke. Dai, dai, Somose, dai! Ciao, dai che c'è il gol, dai che c'è il gol! Dai! Bravo Parco, dai, dai! Ja sam bio u autu, ne vidim. Pa sam pogledao. Kurat, ja sam zakrio. Ne nabijaj, ne nabijaj.
bene, dai, dai. Dai, dai. Bella, bella, dai, dai. Dai, dai, Strucca, dai. Bravo, Rob. Dai, cerca qualcuno. Bella, bella, dai, solo. No! Bravo! Bravo, Peppe!
Pozdravi, kaj vidiš tam? Pozdravi. Daj mobilje! Daj mobilje!
Sei stato in novembre? Ja, ma tako je rešti iskustvo. Bravo Bilje! Bravo Petko! Dajmo Bilje, dajmo! Dajmo Bilje! Gavri, drži do konca, ajde! Gavri se moraš ići! Prvo! Dajmo Bilje! Sve Bilje! Skupaj, skupaj! Rota, pusti ti žogo, Rota! Dobro, ajde, dej! Babi, preki! Dobro, babi, malo prej! Ne, babi na igralca! Babi, malo naprej! Roti, druga, tvoja, ajde! Vraćaj! Ja, zdaj začela. 18 začela. Kje boste parkirali? Vas vidim. Pridem tja, čau. Čau, vas vidim. Babić, vraćaj! Babić, vraćaj! Došli! Offside!
Niso upalili motori? Ajde, France! Bravo, Fili, bravo! Erko, meni spuca, meni. Trebao 0-1. Na prste! Gavrić, na prste, Gavrić! Prva! Pusti, prema vas! Bravo, ajde!
dentro, dai. Čista akcija. Neće će reći, urata. Jutri je že test. Kako ti gre? A ja, mogoče ti bo našel. Daj mi roko. Ti bo lažje. Mogoče gremo na lažje. No. Cosa? Marusic? Mi sarei accorta.
Zakaj mu je dalo 200 sekund? Saj ni nič, samo zablokiral je. In tudi Jan je dal ven, tudi Jana. Kaj pa on je naredil, kaj je bil zraven? Kdo? Jan. Ne, zamenjal. A samo zamenjal. Zaradi čega? Tu trener. Zaradi čega? Ja, slabo je igral. A kjer je Jan? Jan Pečenko. Danes ni bil.
Dai, Gavi, stai gioco! Ai rimasti il fuciato. Anche che rapo. Sotto il capo. Io non sono comunque 25 cartoni. До проти кого грає Білі? Izola. А, Ізоліс. І судники, от які са судники? Слева.
Mlaci, stignite!
Io porto che qua la gorfalisci. Ljube, napregni se gor! Firma, Ljube! Stani obrambi, jer ne, stigni. Ljube, spritu! Sred njega! Ne, kad ne da umu, ne samo da še fajn jazda. Repro, ne bi mogao biti indirekt. Se ni daš ga u igri. Pedi. Čakaj, zdaj bojo še pozdravili. Ali ne bojo? Pravilje! Bravo!